Om Swastiastu. Rahajeng rauh ring video pembelajaran. Melajah bareng. Nggih, alit-alit sareng sami. Mangkin kacunduk mawali nggih sareng Bapak ring pepelajahan bahasa Bali. Nggih, ring pertemuan mangkin pacang kasobiahang materi, mangkin ngiring alit-alit, sané pertama, riwau alit-alité sampun nglaksanayang absensi ring Moodle, nggih, ring Moodle Melajah Idi, sané mangkin pamargi pepelajahan untuk cara pangater-pangater Bali. Om Swastiastu. Nah, mangkin sapunapi dumun gatrané puniki alit-alit sareng sami? Sing, mangkin materiné sané pacang sobiahang puniki basa Bali. Nah, sadurung lantur niki Pak ngicén dumun indik tetujon pepelajahan, ya. Kita lihat dulu tujuan. Nah, tetujon mengetahui tentang undagan bahasa Bali. Kaping kalih, mangda prasida ngwigunang anggah-ungguh bahasa Bali manut kawigunannyané. Artinyané agar dapat memungsikan bahasa Bali semestinya, kénten. Nah, sané kaping tiga, mangda prasida ngarya bebaos bahasa Bali niki. Selanturnyané, ki, ya. Nah, driki kan wénten ngenénin gambar. Ya. Nah, gambar itu agak titan di sini, nggih. Mangkin wénten pitakén niki. Indayang tlatarang indik gambar punika. Taler iketang sareng bebaosan anggah. Nah, sira mangkin sané prasida nyawis atau menjawab pertanyaan. Wénten durusang. Kalau alit-alit silakan. Nggih, sira jagi nyawis. Arista ya? Arista durusang. Ngenénin gambaré punika wantah undagan sapunapi niki mabaos sané patut, atau ini terkait dengan bagaimana berbicara sesuai dengan tingkatan, ya. Nggih, ampun, mangkin nglantur niki, soroh krama Bali tradisional lan manut Bali anyar. Nah, nika sané ngawinang iraga mangkin. Nah, antuk pabinayan punika, sira sané pacang prasida jing ring soroh krama. Nah, misalnya punika dados ngranjing pinaka krama tradisional. Nggih, coba durus. Nggih, Ni Nengah Wulan Widas. Baik, kral. Nah, mangkin selanturnyané kanggé huruf. Nah, niki maksudnya nika, sané ring priyayi niki nggih wénten buruh, sopir, sira sané patut mabaos alus. Nah, nika mangkin takén, napi bebaosan sané patut, sira sané Sané wangsa jaba mabaos nganggén basa triwangsa. Terus, napi wasta nika sané kaping kalih, parajana utawi priyayi nika patut basa alus sareng prakanggé. Oke, nggih. Wangsa jaba, contohnya I Putu. Ring I Putu nganggén basa alus. Kaping kalih, contohnya I Dolar niki ring Gusti Patih patut nganggén basa alus. Nah, selanturnyané triwangsa, nah, niki Sang Prabu ring I Dabdab basa andap kanggén. Nah, yéning ring parajana, parajana punika sakadi satpam, pegawai nika patut nganggén basa alus ring rektor miwah gubernurnyané, ngéten nggih. Nah, selanturnyané mangkin ngiring lanturang indik bebaosan, ya. Mangkin ngiring lanturang indik wénten niki. Indik bebaosan, prasida kacingak nggih alit-alit. gambare puniki? Nah, nggih. Niki wenten bebaosan di anak ngudiang. Nah, niki ngangge basa sane sakadi niki. Eh, matan nyaine apa tengilin? Nah, nika. Bapa alit-alit. Manut wirasannyane, manut alit-alit nika nggih napi? Nah, coba durusang alit-alit. Nah, durusang baosang. Kasar. Basane punika utawi rikala niki wantah nganggen basa kasar punika nggih. Nah, mangkin nglantur ring gambar sane kaping kalih. Nah, niki wenten bebaosan, niki nggih. Nah, niki kan wenten bebaosan sakadi Beli Bagus tepuk tiang. Nggih, nah, basane basa napi? Nggih, napi nganggen basa andap? Santukan niki alit-alit niki, artinya niki sama-sama mempunyai derajat, kedudukannya setara niki. Nah, kedudukan setara niki dados nganggen basa andap. Nggih. Nah, nika yening wenten sane nganggen basa andap, pasti nika kedudukan setara utawi anak sane tegehan majeng ring anak sane sorang. Ya, orang yang tinggi kepada orang yang lebih rendah. Nah, mangkin sakadi niki jagi lunga kija. Sampun polih merayu. Nah, niki wenten kruna Gusti. Nah, mangkin sang alit-alit sane niki basa napi? Nggih, sira sane durung, coba cawisi niki. Nggih, coba Indah. Kemudian, nah, dadosnyane alit-alit ngenenin indik bebaosane punika wenten metu basa kasar, wenten metu basa andap, wenten metu basa madya, wenten metu basa alus. Basa kasar punika wantah basa sane kanggen sajeroning mrebat utawi gedeg. Nah, yening basa andap wantah basa sane madue wirasa ring tengah, nenten ja kasar, taler nenten ja alus. Nah, yening basa madya punika wantah basa makanten sakadi basa alus, nanging wirasannyane kantun madya. Santukan basane punika akeh kruna-kruna madya, ngenten. Nah, sane kaping untat basa alus. Nah, basa alus punika wenten kepah dados tiga, wenten basa alus singgih, wenten basa alus sor, wenten basa alus mider. Basa alus singgih punika wantah basa sane wirasannyane alus, saha kaanggen nyinggihang sang sane patut kasinggihang. Yening basa alus sor, wantah basa sane mawirasa alus, nanging kaanggen ngesorang raga rikala mabaos sareng anak sane linggihnyane singgihan. Artinyane, kaanggen ngenepang padewekan. Nah, sane mangkin basa alus mider. Basa alus mider punika wantah basa sane mawirasa alus, sering kaanggen mabaosan sajeroning maparuman. Basane punika dados kaanggen nyinggihang sang sane patut kasinggihang, utawi ngesorang sang sane patut kasorang, utawi ngesorang raga. Pelajaran puniki asis ampun kedadi utawi percakapan. Nggih, nika dumun, wenten sane jagi takenang alit-alit? Nggih, pertemuan mangkin pacang sida berauh iriki, benjangan malih kacunduk ring alit parama santi. Om Santi.